Saviez-vous qu'un chien peut littéralement sentir une baisse de glycémie chez son propriétaire avant même que celui-ci ne s'en rende compte? Grâce à leur incroyable sens de l'odorat, les chiens détecteurs de diabète peuvent identifier les changements subtils dans l'odeur corporelle d'une personne diabétique lorsque ses niveaux de sucre chutent. Ces chiens sont entraînés à réagir en alertant leur propriétaire, parfois en lui apportant des médicaments ou en alertant d'autres personnes. Ce n'est pas seulement une question de flair. C'est un lien extraordinaire entre l'homme et l'animal, où nos fidèles compagnons à quatre pattes deviennent des alliés de santé vitaux. Imaginez un détecteur biologique vivant, capable de réagir rapidement à des changements imperceptibles, offrant une tranquillité d'esprit inestimable à des millions de personnes. Avec chaque reniflement, ces chiens sauvent des vies, rappelant que leur rôle va bien au